Assalamualaikum, salam ceria, salam sehobi, salam cerit-cerit. Oke, ini adalah yang kemarin kita up, yang sudah mulai gacor, sudah mulai belajar singa. Karena ini hanya bertiga, trio, saya ingin menjadikan dia sebagai mini gangster, gangster dalam 5 ekor. So saya akan cari kawannya dari sebelah sini. Di sini ada 5, tetapi nampak kurang serasi. Jadi kita akan reject yang 3, ambil yang 2. Satu yang lincah berjalan, dan satu lagi yang tengah bergantung tadi itu ya, masih liar lagi. Jadi nanti kita akan gabung. Dia yang sangkar nih akan kita alihkan, isi di dalam nih akan kita alihkan ke sini ya, ke sini, dan yang 3 di dalam tuh akan kita reject. So kita akan coba, kita mungkin tahan dalam seminggu lagi, baru kita up balik. Kita akan saksikan, kita akan tengok perkembangan dia dari minggu ke minggu, ataupun kalau ada perkembangan terbaru kita akan up. Oke, ini salah satu teknik lah, salah satu teknik membina ataupun membuat gangster, sama ada yang mini ataupun gangster ramai, banyak lah ya, maksudnya banyak. Oke, sebab ada rakan-rakan kita yang bertanya dan ingin meminta tips untuk membuat gangster. Ini salah satunya. Selain daripada cara kita memilih dari awal, yang ini sudah saya pilih dari awal ya. Pilih dari awal sebelum maksudnya semasa kita dapat, kita dah tentukan dia macam mana, apa karakter dia, kriteria dia macam mana, dan kita simpan macam ni lah, simpan macam ni. Yang 3 itu sebenarnya bukan tak boleh, tapi dia belum menunjukkan bakat dan potensinya. Kadang dalam proses pemilihan ada satu masalah, yaitu burung tu kadang dia tidak rajin ya, dia tidak rajin. Jadi maknanya yang tidak rajin ni dia terpaksa kita reject lah. Masalah rajin dan malas tu yang kita kena perhati dalam beberapa hari dah. Okey, kerana saya cuma bersendirian, saya malas nak pasang stand. Okay, nanti kita sambung lah selepas saya transfer burung ni. Yang ni kita akan gunakan sangkar ni sebab dia lebih besar. Untuk kapasiti 5 ekor ini lebih bagus, kerana salah satu punca ataupun menentukan kejayaan sesebuah gangster yang kita bentuk adalah size sangkar, ruangan sangkar. Sebab dalam setiap burung ni dia perlukan kebebasan dia sendiri, kebebasan bergerak. So kita ada 3 kriteria yang kita kena jaga, yaitu rhythm, movement, and freedom. Maksudnya rentak dia, pergerakan dia, dan kebebasan dia. Rhythm, movement, and freedom. Okay, 3 prinsip ni kita kena perhatikan betul-betul untuk kita membuat gangster dan untuk memastikan kesuksesannya. Selain daripada cara kita memilih, kadang teknik ni adalah untuk untuk mempercepatkan
walaupun dia sempit atau apa, dia tetap menjadi juga, cuma agak lambat, memakan masa. So kita coba menjimatkan masa melalui 3 prinsip: rhythm, movement, and freedom. So sebab mereka ni perlukan teritori dia sendiri. Contohlah kan, yang suka main di kayu tu, dia akan, itulah wilayah dia yang akan dia kuasai, di kayu tu, di ranting tempat dia bermain tu. Mana yang suka bermain di tepi dinding, contoh begitu kan, dia akan sentiasa berada di situ, sebab itulah dia punya teritori ataupun wilayah dia punya movement begitu. Okey, begitu juga yang lain-lain lah. Itu antara tips yang boleh saya kongsikan bersama dengan sahabat-sahabat penggemar burung serindit yang ingin membuat gangster. Kalau untuk solo agak mudah sebenarnya, kita buatkan dia sangkar yang agak luas, ambil masa sedikit, dia akan tetap gacor. Tapi kalau untuk gangster, banyak kriteria yang kita perlu perhatikan. Sebenarnya walaupun tidak menggunakan teknik ni, dia tetap menjadi, cuma mengambil masa yang panjang. So untuk menjimatkan masa, kita kena advance sedikit. Kita kena perhatikan tata cara mereka dan apa yang membuatkan mereka boleh menjadi lebih gacor, lebih cepat berbunyi. Oke, untuk menjinakkan kita akan buat tips akan datang. Ada soalan, ada permintaan daripada rakan-rakan yang bertanya macam mana nak jinakkan burung dan apa makanan yang membuatkan dia gacor. Sebenarnya makanan tu tak perlu. Apapun jenis makanan yang kita bagi, dia akan makan, dan yang penting dia suka makanan tu. Cuma kalau boleh, kita kena selalu bagi diorang vitamin lah. Dan saya syorkan penggunaan EM4 nanti saya akan tuliskan di screen. Tujuannya adalah untuk banyaklah kegunaan dia. Anda boleh search di Google, type ekor, untuk ekor, M untuk makan, 4 EM4. Okey, itu dulu. Nanti kita akan shoot dia semasa dah saya asingkan ya. Okey, tadi di dalam tu 5 ekor, 3 sudah saya pindahkan semula ke sangkar yang biasa saya gunakan untuk simpan burung-burung yang telah saya pilih. Okey, yang dari sini saya akan dah pindahkan ke sini. Ini mereka yang masih baru lagi ya, masih dalam proses pelatihan. Okey, ini kita akan transfer ke situ. Jadi daripada trio ataupun bertiga, kita akan buat dia menjadi 5 ekor ataupun buat mini gangster 5 ekor. Yang tu saya dah nampak usia mereka sama saja. So kita akan update perkembangan mereka. Sebab ada kawan-kawan yang bertanya macam mana nak bentuk dengan lebih cepat ya. Okey, kita akan transfer dia orang. Okey, dengan pantas mereka ke sebelah. Ini belum ada pengalaman lagi nak ke sebelah, tapi rasanya tak susah sangat lah. Oke, tinggal satu lagi ya.
di atas depan pintu, tapi tak ke sebelah, naik pula ke atas. Oke. Oke, selesai. Ini keadaan mereka, masih muda-muda lagi, berlima. Kita akan coba gantung mereka di halaman. Kita tengok sama ada mereka serasi ataupun tidak bersama-sama nih. Oke, untuk itu nanti kita akan up kemudian ya. Oke, sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum, salam sobi, salam ceria, salam cerit-cerit.